Matunda ya juhudi. Mbega ubwanyu mwabyakiriye gute, mwabibonye gute? Eje nibaza ko ari umugirwa usanzwe, ari umugirwa mwiza nawe udakunze kuba kenshi, mugabo n'umugirwa mwiza kandi usanzwe. Mu gihe nibaza yuko umuntu yaronse nomination mu kibanza, uwahora atwara aheza akamubisa bakabisikanya neza, kuko association burya si umuntu, association n'abantu. Ni ukuvuga yuko rero umutware wese atwarira abantu abariko aratwarira. Rero igihe habaye ingingo y'uko ahindurwa, agahindurwa n'uwundi, umugirwa nk'uyu utegereza kwama uca uba ngombwa, yego. Mugiye gutwara amezi 12, mbega nibe bikorwa bikuru bikuru mugiye gushira imbere? Ibikorwa tugiye gushira imbere, icya mbere nico badushiriyeho. Ni ukuvuga yuko badushizeho kugira ngo tubanze dutosore neza amategeko ya association, kuko ntiyifashe neza. Twongere turabe itegeko rigenga amatora, kuko ntiyifashe neza, kuko niryo ritera ikibazo mu gihe hageze yuko inzego zihinduka. Twongere dushireho, tworganize amatora aciye mu muco kandi amatora meza kuri bose yo mu mutekano. Icya kabiri ni uko, nk'uko mwabibonye, hari ibibazo byinshi mu ishyirahamwe ku muco w'ubutunzi. Novuga yuko ishyirahamwe nk'iri ry'iwacu rimaze imyaka n'imyaka myinshi, ugasanga ntitugira n'imashini yo kwandikisha, ugasanga ibintu byinshi byarapfuye, ntibyasubirijwe. Si n'ivyo gusa, hari ibintu byinshi bijanye n'ubutunzi. Novuga yuko ikibazo cy'ubutunzi tugiye kucicarira kugira ngo tunagure ikigega, tunagure n'ibikoresho kugira ngo dukore neza, turoraniwe, kandi nabo nkumbure tuzosiga nabo baze baronke ukuntu bagira aho bahera, ntibame batangura ku busa. Icya gatatu kizokogwa muri iki kiringo twahawe cyo kurongora Amicale des Musiciens, ni ukuvuga yuko tuzogerageza kwegera ubutegetsi, abategetsi badutwara, kugira tugendera tugiranire imigenderanire myiza, twongere dushobore kubabaza ico batwifuzako kugira ngo iterambere ry'abanyamuziki, iterambere ry'ugwaruka, ko muri Amicale dufise urwaruka rwinshi cyane, rishoboke. Kuko murazi yuko nyakubahwa umukuru w'igihugu yarafashe uruhande runini cyane rwerekeranye n'iterambere ry'abajene. Nibaza ko twe tutoba ba nyuma mu gushobora guprofita ico kintu kiri mu mugambi wa leta cyo guteza imbere urwaruka. Rero ico naco nyine tuzogifatira umwanya ukwiye kugira ngo dushobore kuvuga n'abategetsi, tumenye ico batwifuzako, nabo bamenye ico tubifuzako. Kuko akenshi ingorane ziba yuko mu gihe tutagiye kubabaza icyo batwifuzako, ntiduheza ngo turonke akaryo ko kubabwira natwe ico tubifuzako. Ico nibaza kindi ca nyuma nohereza ko nk'umugambi munini ni umugambi wo kugarukana ibiteramo by'Abarundi, ibiteramo by'aba artiste burundais, kuko ngaha nibaza yuko twese tudahendanye, ibiteramo byaragabanutse cyane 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 gose, ku buryo n'ibibanza bimwe bimwe byari byateguriwe kuza birakira ibiteramo byasibye, biragenda akagiriwe. Ivyo rero nibaza yuko naho umwaka atari kirenga, tuzogerageza habemwo ibiteramo kugira ngo isura y'umuziki w'u Burundi ishobore gutera imbere. Hari ico nari nibagiye gatoya, nuko birakenerwa, ndagifise ku mutima yuko hoba communication nziza hagati y'abanyamakuru, amaradiyo, ibinyamakuru vyigenga hamwe n'ishirahamwe ry'iwacu, kugira ngo ibintu by'ingorane bikunda kuba hagati y'abaririmbyi n'abanyamakuru bigabanuke cyane. Izo ngorane tuzikure, tugendere muri harmonie, dukorere hamwe kugira ngo iterambere rishobore gushikirwa neza. Kugira ngo bikoreke bisaba ingufu canke no gukorana neza n'abo musangiye, na cane cane kino gikorwa mugiye gukoresha ingufu izihe, bwana Ramon, utabonye mu babitangiye imbere, na cane cane batwaye Amicale des Musiciens du Burundi? Icya mbere ni ukubanza kwiyegereza inararibonye. Navuga hariho urwego twita comité de sages. Icyo nicyo cya mbere utegeza guherako. Utegeza kubanza kubumviriza, ukumva akahise kishira hamwe, ukamenya ingorane aho zahereye, kuko ntushobora kujya gukiza ingorane utazi aho zahereye. Rero icya mbere ni uko ushobora kuvugana n'inararibonye, tukagendera no ku mpanuro zabo. Icya kabiri ni ukwegera abaririmbyi ubwabo. Umuntu ntatware nk'uko umenga ariko aritwarira, agatwara yumviriza abatwara, akabumviriza, akamenya ingorane bafise, ukamenya ati umuririmbyi kanaka arafise iki kibazo, reka ndagikore gutya, tugitorere ingorane umuti gutya. Hanyuma. Nitwamara kwiyegereza abo dutwara, tukiyegereza n'abakurambere, tukiyegereza n'inzego, tukiyegereza n'abanyamakuru n'abandi bose, nibaza yuko ibyo byose ni ngombwa ko tubishika, kuko Uburundi burafise ivyankenerwa byose kugira ngo abantu bose mu gisata barimo bashobore gutera imbere. Umuntu agerageje. Ubushikiranganji bwanyizeye, bukizera na komite ndongoye. Nkongera nkashimira umushikiranganji we nyene ubwiwe yafashe iyo ngingo yuko yotomora ibintu muri rino shirahamwe. Nkongera nkashimira Abarundi kubona ko batugumiza ko icizere, badata aba musiciens b'i Burundi, badata abaririmbyi b'i Burundi, aba artistes en général, batugumiza ku mutima, bakadukunda, bakama badushigikiye. N'ubu babandanye badushyigikira cyane, ndetse nubasaba yuko mu biteramo by'aba artistes b'i Burundi bovyitaba 100%, ababishoboye bose bakavyitaba, kugira ngo bahe ingoga aba artistes bariko barakora, na cane cane urunganwe rushasha, kuko hari aba artistes baba bakivuka, baba bataramenyekana cyane, mugabo baba bakeneye yuko mubafata mu mugongo. Nsaba Abarundi n'Abarundikazi yuko mwoza mu biteramo by'aba artistes bakiri bato bato bataramenyekana, kugira ngo mubereke umutima w'urukundo, mubahe n'inguvu zo kubashigikira. Tugushimire cyane. Ndabakengurukiye. DFTV. Tunda Juhudi.